Chi hk'e te yehˇ hpehꞈ le shehˆ hk'awꞈ. Ngaˇ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'oˆ k'o, hk'aˬ hui hui maˇ k'ai sheˍ le, maˇ peuˬ g'aˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, g'uˇ shu awˬ yawˇ yuˬ leh, awˬ yawˇ ve ผสมเทียม ve, ผสมเทียม hk'e k'oˆ cawˇ le naˍ, juˆ keu ve, awˬ g'uiˬ juˆ keu ve, awˬ yawˇ juˆ keu ve, awˬ g'uiˬ awˬ yawˇ juˆ keu ve chi hk'e ve law k'oˆ k'o, shaˍ mawˇ k'o shaˍ daꞈ ve le chi uˇ teˇ hpaˍ law k'oˆ k'o. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve hk'aw hk'oˆ ve teˇ htaiˍ law k'oˆ k'o, ngaˬ hui juˆ keu ve maˇ cawˬ ve pa taw leh, a laˬ shehˆ hk'awꞈ te leh ngaˇ hk'awꞈ chi ve a haw ceh g'a leuˆ cawˇ ve le. Hk'e leh teˇ maˬ cawˬ shawˍ le, awˬ paˍ shawˍ mvuh laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ k'o, shehˆ hk'awꞈ hk'e ceh tiˉ-oˬ, awˬ yehˇ ehˉ paw la kaꞈ ciˍ chi ve awˬ hk'e ceh ceh maˇ heh le. Awˬ ma peuˬ cuˉ dawˬ kaꞈ pa haˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ paˍ shawˍ chi shehˆ hk'awꞈ te leh ngaˇ hk'awꞈ, shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ chi ve shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yaˇ haw g'a ca cawehˇ puiˉ law k'o, awˬ yehˇ ehˉ pa haˉ cawˬ law le, oˇ paw tawˆ la ve chi ciˍ heh jaˇ le, awˬ yehˇ ehˉ ciˍ g'a nuˆ piˇ ve hk'e k'o, awˬ yehˇ ehˉ awˬ ma peuˬ a cuˉ dawˬ leh, awˬ ma peuˬ awˬ yehˇ ehˉ ciˍ htaꞈ k'oˆ k'o, awˬ ma peuˬ awˬ hpehꞈ ve a hkaweh law k'oˆ k'o, awˬ ma peuˬ chi awˬ yawˇ oˇ ve a cuˉ maˇ taw piˇ-oˬ le, kaꞈ paˉ tawˆ la ve k'o, chi ve kaꞈ teˇ maˬ yawˇ leuˆ baˬ ve awˬ yanˇ chi hk'e cawˬ tehꞈ, chi hk'e sheˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh nuˇ awˬ shawˍ chaw daꞈ ve chi awˬ hk'e a meuꞈ oˇ awˬ leh meuˇ teˇ kaꞈ cawˬ le chi ve oˇ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ. K'o chi ve awˬ hk'e a leuˆ ve awˬ lawn le, leuˆ ve, leuˆ yehˇ ve. Hk'e pa taw ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve vaꞈ chi heh feuˆ htaˇ taˍ leh ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ ga piˇ ve hu tcuh ve chi awˬ hk'e a, oˇ htaˇ k'o awˬ chu maˇ ve pa taw leh, hk'e k'o uiˍ ve hpawˇ kaꞈ maˇ uiˍ puiˉ ve chi hk'e cawˬ ve pa taw leh, hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu laˇ leh oˇ ve a te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ awˬ to cawˬ chehˇ ve awˬ hk'e a, meuˬ iˉ san leh duˬ lawꞈ chi yehˇ ve le. Hk'e te leh awˬ yehˇ k'o ลูกผสม pawˇ daꞈ ve vaꞈ มีดสัมพันธ์ มีดสัมพันธ์ meh piˇ ve le chi heh feuˆ yawˇ hui มีดสัมพันธ์ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e a, awˬ chawˇ paˆ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ law le yoˬ. Chi ve awˬ pa k'o Europe mvuhˇmiˬ ve le, America ve, awˬ e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve le. Chi ve nyiˇ g'aˇ chaw daꞈ laˇ k'o, awˬ yehˇ tawˆ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve le chi teˇ maˬ. Nuˇ awˬ laꞈ sha pawˇ ve มีดสัมพันธ์ k'oˆ ve, awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˇ daꞈ leh mehˆ hpfuhˇ hk'e kaꞈ yawˇ awˬ hk'e awˬ paw puiˉ ve awˬ yehˇ maˇ ve le, meuˬ iˉ san a naˍ hkanˍ ve hk'aˬ teˇ hk'aˇ kaꞈ chehˇ g'a ve chi hk'e. Chaw ngaˬ ve yehˬ k'a hk'aw k'o, chi teˇ hkui paw chehˇ ve le, 20 hkeh teˇ pawˆ paw ve 20 hkeh cawˬ ve le, awˬ ma peuˬ teˇ hkeh teˇ ve a, oˇ hk'e. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ shaˉ maˇ cheuˬ k'o leh maˇ g'a le chi, haꞈ shaˉ cheuˬ ve chi teˇ maˬ. A ma pa taw ngaˬ hui chi ve leuˆ ve le k'oˆ k'o, yawˇ teˇ hkawˇ cawˬ k'oˆ ma htaiˇ hkawˇ อัตราการแลกเนื้อ k'oˆ ve, maˇ k'oˆ cawˇ le naˍ chi ve yawˇ caˇ tuˬ leh awˬ shaˍ hpehꞈ la ve, caˇ keu ve awˬ shaˍ hpehꞈ la ve hpawˇ, caˇ keu leh awˬ shaˍ hpehꞈ la ve chi ve vaiˇ ve le awˬ kaˍ awˬ nu ve vaꞈ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ hu caˇ chehˇ ve vaꞈ aꞈ kehˉ chi duˬ lawꞈ leh meuˬ iˉ san chi ve awˬ yanˇ tawˆ la k'o, leuˉ leh chi duˬ lawꞈ leh meuˬ iˉ san awˬ yanˇ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'e awˬ ma, awˬ e pawˇ 25% g'a leh awˬ pa pawˇ 75%. Hk'e k'o awˬ e mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ kaꞈ, awˬ yanˇ tawˆ la k'o, awˬ pa shuˍ ve le. Awˬ pa hpawˇ a ma g'a le k'oˆ k'o, nyi sha ve, zuhˬ ve, mvuh ve, te leh uiˍ vaiˇ ve, uiˍ liꞈ ve, chi hk'e ve awˬ pa g'a ve le. K'o k'o awˬ e hpawˇ law k'oˆ k'o, awˬ e hpawˇ law k'oˆ k'o, mehˆ hpfuhˇ leh awˬ e hk'e le maˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ chaw awˬ ceuˬ k'awꞈ teh kaꞈ k'awꞈ caˇ puiˉ ve, nyi haꞈ shaˉ puiˉ puiˉ ve leh, uiˍ liꞈ ve, teˇ kaˬ le le kaꞈ chehˇ g'a ve k'oˆ ve chi hk'e ve hpawˇ k'awꞈ g'a ve le yawˇ awˬ hk'aw. Hk'e ve chi ve a leuˆ leh yaꞈ nyi hui, ขออนุญาต ขออนุญาต ครับผม ครับผม Oˇ ve meuˬ iˉ san chi ve awˬ hehˆ paˍ ve vaꞈ, peuˬ ci hawˉ paˇ awˬ naˍ ci sheuˇ hk'aw cawˬ ve venˇ ehˉ teˇ maˬ taˍ tawˆ la ve ce meuˬ iˉ san meh ve. Hk'e te hehˆ paˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve vaꞈ ceuˬ tehꞈ shawˍ leh awˬ hk'e, oˇ htaˇ nyi hui hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ peuˬ ci awˬ ca guiˇ htaˇ, a cuˉ yaꞈ chaw a cuˉ yaꞈ laꞈ shawˍ te piˇ ve ce. Hk'e te พระเทพ yawˇ yuˬ hk'awꞈ laˇ leh awˬ hk'e, Htaiˇ miˬ ve မွေးမြူရေး hpawˇ aꞈ piˇ leh awˬ hk'e, a sheh k'oˆ ve ดูแล haꞈ ka leh awˬ hk'e, awˬ yehˇ tawˆ la ve มีดสามพราน chi awˬ maˇ peuˬ awˬ tehˬ tehˬ มีดสามพราน tehˬ tehˬ k'o teˇ loˍ loˍ cawˬ ve daꞈ jaˇ awˬ yehˇ paw puiˉ jaˇ ve htaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ ve tehꞈ meh piˇ awˬ meh kaꞈ. Hk'e k'o hk'e, Htaiˇ miˬ awˬ vaꞈ shu mvuhˇmiˬ hawˉ tawˆ e ve awˬ meuˍ awˬ hiˉ hkeh cawˬ ve teˇ hk'awꞈ le le, yaꞈ hk'aˇ na e ve maˇ cawˬ. Yawˇ hui ve awˬ mvuhˇ hawˉ hpfuhˇ e ve nyiˇ ceuˬ ceh yoˬ. Leh reꞈ leh laˇ shu a meh ve htaꞈ ceh tiˉ hu ve, na e maˇ hu. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve vaꞈ hu caˇ paˍ awˬ pon k'o, awˬ maˇ hpehꞈ law mvuhˇ ve buiˇ tcuhˉ ve caˇ tuˬ maˇ lawꞈ ve oˇ hk'e te leh awˬ hk'e, hu maˇ g'a leh oˇ htaˇ missionary hk'aˬ maˇ ga piˇ kaꞈ, hk'aw hk'oˆ gaˬ k'o suh peuˬ e leh awˬ hk'e, na e ve hpawˇ k'awꞈ loꞈ la ve, na e ve kaꞈ a sheh k'oˆ ve มีดสามพราน naˍ baꞈ teˇ law tehꞈ shiˍ leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ ve อาจารย์ดำรง ve pawehˇ hk'aw kaꞈ มีดสามพราน leh ดูแล haꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh a ve yoˬ. Okay, thank you. Saˍ laꞈ ngaˬ a ciˉ na yawˇ awˬ yanˇ oˇ ve kaꞈ chi ve suh hk'aw ve awˬ yanˇ chi yawˇ hk'aˬ maw e g'a naˍ maˇ shiˍ ve oˇ ve a kaꞈ a ciˉ dawˇ nyi tcuh gaˇ le. Hk'e meh k'o yaꞈ puiˉ ceh tiˉ yawˇ leh law k'o awˬ lawn chi yaꞈ puiˉ ceh tiˉ leh maˇ peuˬ taˍ heˆ k'o ngaˬ dawˇ nyi k'o chi suh yawˇ awˬ yanˇ hk'aˬ ceh g'a ve naˍ maˇ shiˍ ve le. Oˇ ve kaꞈ a ciˉ k'oˆ piˇ a le yawˇ awˬ yanˇ. Hk'aˬ hk'e le naˍ le awˬ yanˇ hk'aˬ maw ve naˍ. Awˬ yanˇ leh hk'aˬ maw maˇ maw k'o, vaˇ vaiˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui ngaˇ law ve a teˇ law ceh tiˉ cawˬ sheˍ ve le, hpehꞈ chehˇ sheˍ ve. Hk'e te cawˇ leh awˬ yanˇ g'awˆ paˍ teˇ g'aˇ, awˬ yanˇ gaˬ leh jehˇ cawˇ k'oˆ k'o jehˇ a, teˇ taw nehˉ teh baˬ leh awˬ hk'e awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te maˇ heˆ kaꞈ, pa pawehˇ chi ve feu daꞈ ve oˇ hk'e hpawˇ te cawˇ hehˉ. Oˇ hk'e, oˇ hk'e, oˇ hk'e hkiˉ k'oˆ ve ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ, awˬ yanˇ ciˇ mawˇ e k'o a mvuh, awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve hkiˉ ve le, awˬ lawn chi yawˇ zuhˬ jaˇ ve leh. Caˇ kaꞈ k'o taˇ a naˍ jehˇ loˍ k'oˆ a, jehˇ loˍ k'oˆ a, OK. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ k'o, naˇ paˍ g'a tawˇ maˇ g'a taˍ. Awˬ taw awˬ taw te k'ai leh awˬ hk'e, chi hk'e caweh k'oˆ a k'o, jehˇ a leh chi ve a caˉ daꞈ leh na nyi tuˬ cawˬ k'o, na nyi leh awˬ hk'e, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ laiˉ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh chi aꞈ caˉ leh k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ k'o lehˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ tawˇ g'a tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui k'awꞈ hk'e dawˇ leh naˍ maˇ shiˍ. A sheh yawˇ saˍ laꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'e le k'oˆ laˇ k'o, hk'e te k'oˆ leh, a yehˉ a yehˉ k'oˆ k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ na g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ dawˇ hk'aˇ k'o, vaꞈ k'o vaꞈ, awˬ ceuˬ k'o awˬ ceuˬ awˬ lawn ceh teˇ taw tehˉ leh, oˇ ve awˬ shawˍ leh awˬ ma k'o ve oˇ hk'e ve awˬ yehˉ k'awꞈ paw ve k'o teˇ taw k'awꞈ te k'o, awˬ caꞈ k'o awˬ caꞈ teˇ taw hk'e te te k'o hpehꞈ hehˉ k'o ma, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o yawˇ laiˉ ceuˬ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o zuhˬ jaˇ leh tawˇ kaꞈ tawˇ maˇ g'a k'o, oˇ hk'e kaꞈ k'ai la ve le saˍ laꞈ. Iˉ mawˬ nawˬ k'oˆ hk'e le, awˬ lawn lonˉ ngaˇ maˬ cawˬ ve a chi teˇ hkui awˬ lawn lonˉ ve biˇ haꞈ ceh tiˉ chehˇ sheˍ ve hk'e k'o, a sheh saˍ laꞈ Beˍyaˍmenˍ k'oˆ hk'e le, a ciˉ vaiˇ chaweh te leh awˬ hk'e short to the point te leh, teˇ pawˆ teˇ peuˬ k'o na nyi gaˇ kaꞈ oˇ ve teˇ law haꞈ na nyi aˉ ve daꞈ hehˉ. Hk'aˬ ceh awˬ yanˇ g'a k'o chi ceh te naˉ. OK, uˉ saˍ k'ai le. OK, OK, nyiˇ maˬ teˇ maˬ loꞈ hk'e k'o na nyi tuˬ cawˬ k'o a mawˬ leh meuˇ na nyi daꞈ. Vaꞈ awˬ lawn a caˉ daꞈ ve le. Vaꞈ awˬ lawn chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ law yawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ cawˇ ve cawˬ cawˇ ve ngaˇ ceuˬ cawˬ ve le yawˇ awˬ hk'aw. Hk'e k'o chi ve ngaˇ ceuˬ hk'a ma ma cawˬ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ cawˬ ve le, protein cawˬ ve, carbohydrate k'oˆ ve cawˬ ve, awˬ chu le hk'aˬ ma hk'e te leh, แร่ธาตุ k'oˆ ve chi awˬ hk'e saˍ laꞈ yawˇ k'oˆ laˇ ve mineral k'oˆ law. Mineral daꞈ daꞈ. Chi ve cawˬ ve le, hk'e te leh vitamin. Chi ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e vaꞈ awˬ hk'aw maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ jeˇ le, chi g'a caˇ biˇ cawˇ ve. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e ngaˬ hui vaꞈ awˬ te ve, te a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a cawˬ tehꞈ awˉ lawˉ teˇ maˬ chi hk'e te shiˍ laˇ gaˇ le. Hk'e k'o vaꞈ chi ve awˬ hk'e yawˇ ve awˬ fuiˉ, yawˇ ve awˬ fuiˉ chi ve geuˆ tuˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve to nuˇ to chaˆ maˇ shuˍ le. G'aˇ hk'e ve nuˇ awˉ k'aꞈ hk'e ve maˇ heˆ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve k'o yawˇ awˬ fuiˉ geuˆ puiˉ ve le yawˇ hk'aˇ yawˇ. Hk'e pa taw vaꞈ chi yawˇ geuˆ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw yawˇ htaꞈ g'a caˍ htaˇ, awˬ meuˇ te leh, maˇ heˆ kaꞈ i ve, oˇ hk'e g'a te caˍ ve le awˬ meuˇ. Hk'e k'o, tawˇ pa shaˉ maˇ hk'e ve k'o, shaˉ maˇ shiˍ hk'e ve k'o, maˇ geuˆ a laˇ k'o, caˍ piˇ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a leh yawˇ law k'o, yawˇ g'uˇ piˍ geuˆ maˇ g'a ve pa taw, awˬ shiˍ caˍ kaꞈ hk'e k'o kaꞈ awˬ shiˍ k'awꞈ tawˆ la hk'e k'o, shaˉ maˇ shiˍ teˇ shiˍ ve chi yawˇ awˬ to awˬ hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ ve a maˇ te g'a le. Hk'e pa taw g'a geuˆ leh, oˇ hk'e g'a caˍ ve k'oˆ ve a chi hk'e te shiˍ laˇ gaˇ le. Hk'e ve vaꞈ awˬ chi ve awˬ hk'e, te chehˇ ve caˍ chehˇ ve awˬ hk'e, awˬ ceuˬ awˬ moˍ aꞈ pehˬ laˇ k'o, shehˆ moˍ hk'e tawˆ la law le. Teˇ moˍ law k'o k'o, oˇ meuˇ hk'aw hk'a sha sha vuiˬ caˍ g'a ve, chi ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o k'o, a shu yaˇ hk'aw yawˇ dawˇ shawˍ leh te caˍ ve le. Chi ve hk'e te leh teˇ maˬ law k'o k'o, a pawˇ piˇ a leh caˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ shehˆ yaꞈ chi hk'e te cawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ te chehˇ ve awˬ hk'e, tcuh hk'aw hawˇ ve vuiˬ caˍ ve chi ve teˇ htaiˍ teˇ-oˬ jehˇ a leh, chi a shu yaˇ hk'aw yawˇ dawˇ shawˍ leh te caˍ ve teˇ htaiˍ leh, a pawˇ piˇ a leh caˍ ve chi hk'e ve teˇ htaiˍ te chehˇ ve le. Hk'e k'o, vaꞈ awˬ chi awˬ hk'e, vaꞈ uiˍ la tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'aˬ lo aꞈ g'a nyi cawˇ leh k'o k'o, vaꞈ luˬ ve awˬ g'aˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Yaꞈ sheh ngaˇ ceuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'aw, teˇ ceuˬ le a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e protein k'oˆ ve teˇ maˬ. Protein k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ awˬ hk'e, vaꞈ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ yaꞈ chi awˬ hawˉ shiˍ leh yuˬ tawˆ leh, chi aꞈ cuˇ leh g'a te caˍ k'o, leuˉ leh awˬ bon g'a ve le. Hk'e k'o, vaꞈ chi awˬ 5 te leh 20 kiˇluˆ awˬ kaˍ ve chi awˬ hk'e, yawˇ caˇ tuˬ loˍ ve awˬ g'aˇ 20% le protein chi ve loˍ ve. Vaꞈ 20 te leh 60 kiˇluˆ ve awˬ kaˍ ve awˬ hk'e, yawˇ caˇ tuˬ awˬ g'aˇ protein chi awˬ hk'e, 16% loˍ ve. 60 te leh 100 kiˇluˆ ve yawˇ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ hk'e 14%. Awˬ paˍ shawˍ leh awˬ ma peuˬ chi awˬ hk'e, 12% chi hk'e te loˍ ve le. K'o awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e a ma pa taw, chi hk'e te dawˇ shawˍ leh g'a caˍ cawˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi vaꞈ hu ve shawˍ tawˆ la ve caˇ laˆ haw nyi k'o le, mawˇ ve vuiˬ caˍ ve ceh tiˉ te k'o, 100 baꞈ ve aꞈ 70 baꞈ chi awˬ hk'e a laˇ hpehꞈ law, 30 baꞈ ceh kaꞈ haiˇ le. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ shawˍ leh te caˍ ve leh, oˇ a pawˇ piˇ leh caˍ ve chi awˬ hk'e, 100 baꞈ ve aꞈ 70 baꞈ k'o, awˬ myaꞈ hpehꞈ leh 30 baꞈ k'o a laˇ chi hk'e hpehꞈ g'a law tehꞈ, chi hk'e te g'a ve le. Hk'e k'o awˬ lawn chi aꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo te tawˆ la leh caˍ chehˇ ve chi awˬ hk'e, teˇ hkeh ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui vaꞈ awˬ te tawˆ la ve awˬ caˍ ve chi awˬ hk'e, shehˆ hkiꞈ ceh caˍ ve k'oˆ ma, teˇ hkeh vaꞈ teˇ hkeh ve aꞈ le shehˆ hkiꞈ. Hk'e te leh oˇ a pawˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ shawˆ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'awˇ ga hkawehꞈ leh vaꞈ hpeuˇ ciˇ ciˇ keu leh caˍ ve. Hk'e k'o ha pa hiˉ maˬ maˇ poˬ k'ai le. Ha pa hiˉ maˬ maˇ poˬ k'ai, awˬ kiˇluˆ hk'aˬ ma g'a le k'oˆ k'o, 75 kiˇluˆ te leh 80 kiˇluˆ chi awˬ g'a hpehꞈ-aw le, vaꞈ awˬ chi hk'e te caˍ k'o. Hk'e ve pa taw chi ve shehˆ yaꞈ chi awˬ hk'e, hk'aˬ ve teˇ yaꞈ dawˇ cawˇ leh hk'aˬ ve teˇ yaꞈ te caˍ gaˇ kaꞈ, ngaˬ hui aꞈ cawˬ ve le. Yaꞈ sheh a pawˇ piˇ caˍ ve teˇ htaiˍ law k'oˆ k'o, a pawˇ 100 kiˇluˆ ve aꞈ, a pawˇ 100 kiˇluˆ le shawˆ-a ve 100 kiˇluˆ, a lehꞈ mehˍ naˍ taˉ le, 4 kiˇluˆ leh a lehꞈ hkaw a lehꞈ shiˍ le 1 kiˇluˆ. A lehꞈ mehˍ chi ve awˬ hk'e, hpfuhˇ-eˬ ve teˇ yanˇ maˇ heˆ le, shiˆ-eˬ ve teˇ yanˇ, chi ve g'a te caˍ ve. A pawˇ laˇ laiˉ law k'oˆ k'o, protein a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ leh awˬ hkeh hk'e ceh hpehꞈ ve le, oˇ ve awˬ hk'aw bvuhˆ ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ chi ve shehˆ yaꞈ pawˇ daꞈ leh, a laˬ shehˆ shiˉ kaꞈ hk'e piˇ-a laˇ gaˬ k'o, protein yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˆ la ve le, oˇ ve awˬ hk'e 16% tawˆ la ve. 16% tawˆ la ve protein chi awˬ hk'e hk'aˬ ve k'awꞈ hawˍ leh k'oˆ k'o, vaꞈ 20 te leh 60 kiˇluˆ ve a k'awꞈ cawˇ daꞈ ve le, oˇ ve teˇ kaꞈ a. K'o chi ve a te k'o, shaˍ leuˉ leh shawˍ yehˇ ve le, shawˍ ve, shawˍ caˍ ve chi hk'e ve hpehꞈ g'a law tehꞈ, chi hk'e te maˍ laˇ gaˇ ve le. Oˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui hpaw uˉ hpaw ehˉ hk'aw te-a ve awˬ hk'e, ngaˬ hui a shu htaˇ caˍ ve taw ve a kaꞈ ngaˬ hui shawˍ baˬ maˇ hpehꞈ le. Sheh luˉ cawˬ ve, a pawˇ cawˬ ve le, sha maˇ cawˬ ve, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ oˇ hk'e ve a te leh chi hk'e g'a te k'oˆ leh chi hk'e maˍ laˇ gaˇ le. Awˬ nu teˇ maˬ k'ai nyi law. Yaˇ teˇ hk'e piˇ cawˇ ehˉ teˇ maˬ teˇ maˬ na nyi tuˬ cawˬ k'o te-a, awˬ leh meuˇ htaˇ maˇ te-o. Hpehꞈ ve awˬ hk'e kaꞈ daꞈ. Oˇ ve teˇ maˬ na nyi gaˇ ve pehˉ shiˍ awˬ maˇ k'oˆ a paˇ maˇ pehˉ shiˍ aˉ caˍ ve leh naˍ vaꞈ haꞈ. Pehˉ shiˍ chi yawˇ nyiˇ yaꞈ te caˍ g'a-o. Pehˉ shiˍ chi awˬ pon te nyiˇ pui sheh ceh cawˬ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ hpu law k'oˆ k'o, shawˆ a leh, huˉ a leh, geuˆ mui a leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve a haw k'awꞈ hkawꞈ daꞈ leh oˇ bon te luˬ ve hk'aˇ suh tawˆ la tuˬ oˇ ve g'a shawˍ nyi k'o g'a dawˇ shawˍ sheˍ. Ka naˉ mehˆ te leh, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpaꞈ awˬ cehˬ law k'oˆ k'o, maˇ oˬ ve lehˬ caˉ caˍ chehˇ mawˬ leh caˉ caˍ ve teˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ teˇ maˇ caˍ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ bvuhˇ caˇ ve maˇ heˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve yaꞈ k'a lehˬ pehˉ shiˍ lehˬ maˇ caˍ-oˬ le. Awˬ hpu teˇ oˇ caˍ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpaꞈ lehˬ maˇ caˍ-oˬ. Yawˇ ve pon te chi hk'e nyiˇ pui sheh ceh teˇ cawˬ k'oˆ ma. Bon uiˍ jaˇ. Chi caˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le shiˍ cawˇ ve law. Hk'aw hk'e te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ k'o, aˉ paw chawˇ a leh awˬ hk'e caˉ caˍ ve, oˇ caˬ hk'a ciˇ keu, caˬ hk'a ma ciˇ keu k'o, hk'e k'o, protein hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw, uiˍ kuiˬ uiˍ cawˇ hk'e le a sheh saˍ laꞈ k'oˆ hk'e le, maˇ uiˍ la g'a taˍ. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ pon maˇ chaweh maˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, chi caˇ tuˬ caˉ daꞈ ve chi ngaˬ hui cuˇ yiˍ leuˉ leh piˇ k'o lehˬ, daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Bon jaˇ. Ngaˬ teˇ maˬ shawˍ a ve k'oˆ ma, a ciˉ k'awꞈ maˍ laˇ. Vaꞈ awˇ hkeh ve a ngaˬ oˇ ve viˆ cai chi hk'aˬ chi k'oˆ cawˇ le shaˍ laꞈ viˆ cai. Te nyi ve tuˉ teˍ taˍ naˆ. Chi ve te a nyi a ve le, chi ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve chi. Teˇ hkeh ve a yaꞈ sheh vaꞈ awˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te a ve shehˆ hkiꞈ caˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ vaꞈ chi awˇ hkeh ve a, teˇ hkawˇ ve awˇ hkeh. Hk'e vaꞈ awˬ chi ve awˬ hk'e a, teˇ hkeh teˇ hkeh caˍ ve peuˬ ve leh laiˉ hkeh caˍ ve peuˬ ve chi maˇ shuˍ daꞈ law. Shaˍ maˇ k'o shaˍ maˇ peuˬ maˇ law k'oˆ ma vaꞈ awˬ. Hk'aˬ hk'e ve a shuˍ le k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ teˇ liˆ caˇ k'o, peuˬ ve yaꞈ hk'aˇ ngaˇ g'aˇ teˇ liˆ teˇ geh keu a leh ngaˇ g'aˇ pawˇ leh teˇ moꞈ hk'oˆ tiˉ te caˇ k'o, ngaˇ g'aˇ caˇ kaꞈ maˇ peuˬ ve. Chi hk'e ve chi shawˍ maˇ g'a le, a maꞈ pa taw naˍ maˇ sheˍ. Hk'e kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e hpehꞈ law. Hk'e k'o vaꞈ teˇ hkeh tiˉ a caˍ ve leh awˇ hkeh teˇ geh keu caˍ ve chi kaꞈ peuˬ ve chi peuˬ daꞈ law. Hk'e k'o ngaˬ teˇ hkeh ve shehˆ hkiꞈ caˍ ve, teˇ nyi ve awˬ hk'e nyiˇ pawˆ k'o hkawꞈ hkiꞈ le teˇ hkeh ve. Hkawꞈ hkiꞈ k'o teˇ kiˇ lonˉ maˇ gaˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˇ hkeh k'o nyiˇ chi, nyiˇ kiˇ lonˉ leh awˇ hkiꞈ le teˇ nyi ve awˇ hkeh ve a. Chi hk'e te caˍ nyi ve chi awˬ hk'e a, ha pa hiˉ maˬ ve awˬ hk'aw 576 kiˇ lonˉ. Chi hk'e ma te tawˆ la law k'oˆ ma, 576 kiˇ lonˉ, ha pa hiˉ maˬ awˇ hkeh ve a hawˇ. Hk'e k'o hpu a shawˍ laˇ law k'oˆ k'o, chi ngaˬ shawˍ ve a hawˇ 12 baꞈ ve a shawˍ ve ngaˬ, hkawꞈ hpaˇ k'oˆ lehˬ 12 baꞈ hk'e ca caˇ la law ha pa hiˉ maˬ ve a hpu a shawˍ k'o le. Hk'e k'o, teˇ hkeh ve a k'awꞈ shawˍ laˇ gaˬ k'o, ha pa hiˉ maˬ ve a, 75 te leh 80 kiˇ lonˉ ve a hawˇ, teˇ hpaˇ suhˍ lawˬ 28 baꞈ toˆ la law k'oˆ ma teˇ hkeh ve a baꞈ, ha pa hiˉ maˬ ve a hawˇ. Oˇ, yehˉ taˍ tawˆ la leh ha pa teˇ maˬ 30 nyi ve maˇ shawˍ mehˍ. Cuˇ kuiˬ a hk'awꞈ nawˉ taˍ leh oˇ, 80 kiˇ lonˉ hpehꞈ la ve awˬ yaˇ hawˇ. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ awˬ yawˇ htaꞈ caˍ tuˬ ve awˬ chi awˬ hk'e a yaꞈ sheh po te 22 ve htaꞈ tawˆ la law le, po te 22. Po te 22 chi hk'aˬ hk'e ve a g'a le k'oˆ k'o, ngaˇ meuˇ dicalcium phrymic keu a, aˉ lehꞈ chi ve awˇ yaꞈ chi awˬ hk'e a, awˬ uˉ ma shawˍ ve le yawˇ vaꞈ hawˬ a haˍ k'oˆ ve, chi ve po te 40% ve chi ve awˬ hk'e a, chi ve teˇ kaꞈ shawˍ ve 30 kiˇ lonˉ leh, vaꞈ hpeuˇ 60 kiˇ lonˉ, vaꞈ hpeuˇ nuˇ nehˆ ve le yawˇ po te 12 cawˬ ve. Hk'e te leh ngaˬ hui ve shaˍ maˇ 8% cawˬ ve shaˍ maˇ k'o chi hk'e 160 kiˇ lonˉ. Awˬ hpfuhˇ a shawˍ law k'oˆ k'o, vaꞈ awˬ oˇ hawˬ a haˍ awˬ uˉ ma k'oˆ ve hk'aw 740 gaˬ ve le chi teˇ hkui ngaˬ geh a. Hk'e k'o vaꞈ hpeuˇ awˬ hk'e 50, shaˍ maˇ chi awˬ hk'e ngaˬ 10 baꞈ ve a shawˍ ve le. 160 kiˇ lonˉ k'o teˇ hpaˇ hk'awꞈ lawˬ, pawˇ daꞈ la k'o nyiˇ hpaˇ hiˉ lawˬ 90 baꞈ. 2590 baꞈ ve chi awˬ hk'e 250 kiˇ lo tawˆ la ve. Hk'e k'o teˇ hk'awꞈ ve chi awˬ hk'e yawˇ hkawꞈ hpaˇ 912 kiˇ lo ceh awˬ hkeh ve aꞈ yehˇ ve law k'oˆ k'o, yawˇ nyiˇ pawˆ ceh g'a, maˇ k'oˆ le, g'a te ve le, vaꞈ awˬ te taˍ ve g'a hpaˍ suhˍ ve aꞈ. Nyiˇ pawˆ hpaˆ, nyiˇ pawˆ law k'o ngaˇ ha le, chi hk'aw ngaˇ ha hkawꞈ a k'aw, nyiˇ pawˆ leh a ciˉ g'a te teh ve vaꞈ awˬ. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo vaꞈ awˬ hkeh ve nyiˇ pawˆ ceh te teh k'o, yaꞈ sheh oˇ 80 kiˇ lo gaˬ la tuˬ ve chi awˬ hk'e maˇ yaˇ law tehꞈ ngaˬ chi hk'e te maˍ laˇ gaˇ ve le. Chi chaw ngaˬ ve yehˬ hk'a k'o awˬ tcuhˉ sehˇ te laˬ ve naˇ chi viˆ cai tawˆ la ve chi. Na nyi tuˬ cawˬ leh naˍ le chi. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'ai yoˬ le. G'uˇ suhˍ ve a ciˉ vaiˇ haꞈ e, a yehˇ maˇ uiˍ jaˇ. Vaꞈ hkawˆ ve awˬ lawn le. Daꞈ ve vaꞈ hkawˆ. Vaꞈ hkawˆ chi kaꞈ yawˇ shehˆ yaꞈ hk'e te yehˇ ve a g'a mawˬ ve le. Shehˆ yaꞈ ve aꞈ te yehˇ ve aꞈ hk'aˬ ve teˇ yaꞈ te g'a kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ hu ve aꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ yaꞈ law k'o miˬ chaˇ hpehˇ ve le, hkawˆ ku leh hpehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve hk'e ve teˇ yaꞈ awˬ hk'e puˉ tiˍ naˆ tsuhˇ g'a caˍ maˇ le awˬ lawn k'o, yawˇ miˬ chaˇ hpehˇ ve leh, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'oˆ k'o mvuhˇ hpiˇ awˬ te ve, mvuhˇ kaꞈ oˇ ve miˬ chaˇ leh nuˇ yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ kaˬ lehˬ a laˬ teˇ sawꞈ hk'e g'a mvuh piˇ ve le. A ma te teˇ sawꞈ g'a mvuh le, teˇ jaˆ g'a mvuh piˇ le k'oˆ k'o, yawˇ hk'e awˬ shaˉ ammonia k'oˆ ve cawˬ ve le, vaꞈ chi yawˇ a naˍ hpehꞈ la puiˉ ve, chi ve maˇ g'a hpehꞈ la tuˬ ve g'a mvuh piˇ ve. Chi ve hk'e k'o hkawˆ chi hk'e ve te law k'oˆ k'o, a ciˉ g'a shaꞈ teꞈ ve chi hk'e laˇ lehˬ kaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve a. Chi hk'e mvuhˇ hpiˇ awˬ te a ve vaꞈ hkawˆ chi a, yawˇ vaꞈ naˆ kuiˬ hkawehˇ k'ai ve k'oˆ ma. Yawˇ dzehˬ maˇ te a leh hk'e k'o vaꞈ chi a teˇ pawˆ naˆ k'ai jaw k'o yawˇ hkiˇ ve le. Hkiˇ a laˇ k'o vaꞈ chi a uiˍ ve hpawˇ k'o k'awꞈ dehˬ ve k'oˆ ma, haˆ maˇ uiˍ puiˉ yawˇ caˍ caˍ kaꞈ yawˇ hkiˇ ve pa taw leh, yawˇ htaiˇ hkawˇ k'o Hkriꞈ yaꞈ k'oˆ ve le yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve pa taw leh oˇ hk'e hpehꞈ la puiˉ a. Hk'e k'o mvuhˇ hpiˇ ve te ve vaꞈ hkawˆ chi kaꞈ oˇ vaꞈ naˆ kuiˬ hkawehˇ maˇ g'a cawˬ tcuh le dzehˬ te leh, liˆ maˇ g'a liˆ tuˬ ve kaꞈ yeˇ uiˍ a. Hk'e teˇ maˬ law k'oˆ k'o, siˉ mehˆ hk'oˆ te ve, siˉ mehˆ hk'oˆ te ve lehˬ daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ pa haˉ teˇ maˬ cawˬ ve hk'e a mvuhˇ kaˆ yaˇ gaˬ k'o, a ciˉ lehˬ tuˬ g'a te piˇ lo le yawˇ a. Oˇ vaꞈ hpuiˇ taˆ keu ve laˇ maˇ heˆ kaꞈ, aˉ bon yawˇ zuhꞈ kuiˬ g'a gu teh piˇ ve laˇ k'oˆ ve chi hk'e ve. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e ve teˇ yaꞈ g'a te leh g'a hu puiˉ law k'oˆ kaꞈ yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'e a, yehˬ miˉ te ve le yehˬ miˉ. Tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ ve tawˆ sha laˬ sha tuˬ ve vaꞈ shawˍ chaw cha tuˬ ve le tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ ve chi ve yehˬ miˉ te ve a yeˇ uiˍ a. Laiˉ kaꞈ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ yaˇ ngaˬ ca nyi nyi k'o, yehˬ miˉ maˇ te laˇ law le chiˇ keu ve te ve. Yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'aw hk'e vaꞈ yaˇ ehˉ ve awˬ yaˇ dawˇ ve le yawˇ chiˇ keu g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ vaꞈ chi hu leh uiˍ a laˇ gaˬ k'o chiˇ maˇ g'a aw le. Oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ ve chi ve kaꞈ teˇ maˬ le. Hk'e te leh vaꞈ hkawˇ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve awˬ hk'e a, vaꞈ shawˍ hkawˇ a kaꞈ g'a shiˍ cawˇ k'oˆ ma. Vaꞈ ma chiˇ paw kuiˬ le vaꞈ yaˇ ehˉ paw kuiˬ hkawˆ te ve a kaꞈ, hk'e k'o cuˇ taw ve awˬ ti hpehꞈ ve a kaꞈ, vaꞈ yaˇ ehˉ keu kuiˬ kaꞈ, hk'e te leh awˬ shaˍ hu hawˇ ve chehˇ kuiˬ ve awˬ ti kaꞈ, hk'e te leh vaꞈ shawˍ k'o vaꞈ shawˍ taˇ taˆ chehˇ kuiˬ k'oˆ ve kaꞈ chi hk'e ve kaꞈ a yeˇ uiˍ a le. Vaꞈ hkawˇ chi ve awˬ lawn kaꞈ le. Hk'e k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'e suhˉ aꞈ cuˇ leh g'a te puiˉ ve hkawˇ law k'oˆ k'o shu chuˇ htaꞈ ve chi ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aw yaˇ awˬ hk'aw naˍ baꞈ teˇ chehˇ a le pa haˉ behˬ hk'e ve leh a naˍ loꞈ e hk'e ve chi aˬ ma pa taw leh k'oˆ k'o ca nyi a nyi k'o oˇ yawˇ hkawˇ shu chuˇ htaꞈ ve oˇ ve pawˍ tawˆ e leh maˇ dawˆ k'awꞈ leh oˇ hk'e ve gui ve, vaꞈ chi ca gui hk'e le. Gui a laˇ k'o yawˇ awˬ hpehˇ awˬ hk'aw hpehꞈ leh puiˉ k'awꞈ naˇ k'o oˇ ve a haw te leh hawehˆ k'awꞈ hawehˆ tawˆ la ve chi hk'e ve cawˬ law. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ hkawˇ hk'a dehꞈ g'a nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ ve law k'oˆ k'o chi awˬ ha maˍ laˇ ve chi hk'e g'a te aw le. Awˬ lawn k'o shu ga laˇ tuˬ ve a lawˬ lawˬ law k'oˆ k'o, hkawˇ chi hk'e le ve te leh g'a maˍ piˇ aw le. Awˬ meh cawˬ ve le hkawˇ teˇ maˬ ve teˇ maˬ awˬ ceuˬ chi hk'e ve kaꞈ, chi hk'e te htaˇ shu ga laˇ tuˬ ve awˬ hk'aw loꞈ e leh ga tuˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ dawˇ ve ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ hu caˇ ve lehˬ, daꞈ ve hk'e ceh ceh maˇ te kaꞈ cawˇ lawˬ k'o, hpehꞈ k'ai g'a awˬ k'oˆ leh, chi hk'e te maˍ laˇ gaˇ le chi ve teˇ maˬ kaꞈ. Saˍ laꞈ a shehˉ taˇ nawˬ keu ve k'oˆ ve chi, oˇ ve hehˆ ve k'oˆ mehˍ le. Vaꞈ oˇ ve hehˆ ve, hehˆ ve, vaꞈ oˇ ve tcuhˉ awˬ to hehˆ ve, Hehˆ ve hehˆ ve le. Tzuhˆ a laˇ k'o hehˆ ve yoˬ. Oˇ ve vaꞈ hkawˇ chaw hk'aˬ ve teˇ maˬ le shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ suhˆ te ve laˇ, shiˉ mehˆ laˇ. Awˬ ti a cawˬ ve k'oˆ maˇ sha laˇ. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti kaˆ ve laˇ, haw ve laˇ, chi hk'e ve awˬ ti a le. Yaꞈ hk'aˇ chaw ngaˬ geh hk'e law k'oˆ k'o, nyi haꞈ shaˉ sha ve lehˬ shiˉ mehˆ hk'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o shiˉ mehˆ hk'oˆ chi awˬ yawˇ iˉ kaˆ kaꞈ puˍ tsuhˇ sha leh, puˉ tiˍ chi hk'e ve a naˍ chi hk'e ve kaꞈ yawˇ a ciˉ lehˬ faˍ sha ve le. Yaꞈ sheh oˇ miˬ chaˇ hk'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi hpu cawˬ paˍ maˇ cawˬ paˍ kaꞈ chi htaꞈ kaꞈ a ciˉ g'a k'awꞈ tsuhˇ nyi ve le. Cawˬ paˍ k'o a ciˉ daꞈ leh te leh maˇ cawˬ paˍ law k'o, hpehꞈ k'ai g'a ve a oˇ hk'e ve a te leh, oˇ miˬ chaˇ awˬ naˍ baꞈ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ oˇ hk'e te kaꞈ hpehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve teˇ htaiˍ law k'oˆ k'o, naˆ tsuhˇ yaˇ htaiˍ puˉ tiˍ naˆ tsuhˇ g'a caˍ maˇ k'oˆ ma. Ha pa nyiˇ shehˆ maˬ k'o teˇ pawˆ awˬ lawn k'o, puˉ tiˍ chi yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ miˬguiˬ hk'aw cawˬ ve leh yawˇ miˬguiˬ a bvuhˇ caˇ ve leh, chi ve teˇ maˬ ceh yoˬ a yeˇ uiˍ ve.